Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hai teman-teman, apa kabar semuanya? Semoga kalian semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan semoga kalian semua senantiasa diberi kesehatan yang sempurna oleh Allah. Amin, amin ya mujibas sa'ilin. Nah teman-teman, kali ini saya akan sedikit berbagi dan sekaligus ingin menginformasikan terkait dengan cuaca yang ada di Arab Saudi. Sebagaimana yang sering saya sampaikan bahwa ketika musim dingin di Arab Saudi itu dinginnya luar biasa, yaitu mencapai terkadang loh ya 15 derajat Celcius, bahkan dari saking dinginnya terkadang nyampe minus teman-teman. Nah, lalu apa yang bisa saya sampaikan? Bahwa nanti ini khusus bagi para calon jemaah umroh yang nantinya akan berangkat ke dua tanah suci Mekah Madinah, tolong bawa jaket tebal ya atau baju tebal supaya nggak terjadi seperti jemaah-jemaah yang ada di belakang saya. Insya Allah nanti saya akan video ya. Kenapa? Karena di sini ini gara-gara musim dingin batuknya luar biasa. Apalagi kalau di ruang tunggu. Di ruang tunggu di terminal haji ini, Masya Allah, dinginnya luar biasa teman-teman. Yuk kita lihat seperti apa kondisinya di ruang tunggu terminal haji Jeddah atau Bandara Internasional King Abdulaziz Jeddah. Namun sebelum saya membuat vlog ini, seperti biasa saya selalu mendoakan teman-teman dimanapun teman-teman berada. Semoga teman-teman dikabulkan hajat-hajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dikabulkan cita-citanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Paling akhir mudah-mudahan di bulan-bulan atau tahun-tahun yang akan datang segera dipanggil oleh Allah bisa melakukan ibadah umrah ataupun ibadah haji. Amin amin ya mujibas sailin. Baik, biar nggak lama-lama lagi, yuk kita intip seperti apa kondisi jemaah yang pada batuk-batuk di ruang tunggu Bandara Internasional King Abdulaziz Jeddah. Nah, ini dia teman-teman, bisa kita lihat kondisinya seperti ini ya. Nah, ini juga perlu saya sampaikan mungkin bagi para calon jemaah umroh yang masih baru, jangan membandingkan ruang tunggu Bandara Internasional King Abdulaziz Jeddah dengan bandara yang ada di Indonesia. Contoh misalnya dengan bandara yang ada di Soekarno-Hatta ataupun bandara yang ada di Surabaya, ruang tunggunya maksudnya ya. Ini ya seperti inilah kira-kira. Ini buat sedikit gambaran juga buat teman-teman semua. Nah, tuh pada batuk-batuk semua. Nah, jadi ini contoh kecilnya seperti ini nih. Seperti bapak yang ada di depan saya, ini kalau nggak bawa jaket kedinginan ya kan. Nah, saya akan review. Nah, ini kalau yang bawa jaket seperti ini masih mending. Tapi kalau yang nggak bawa jaket, itu kedinginan teman-teman. Masya Allah, tabarakallah. Tuh jemaah semua pada batuk-batuk. Kemudian bisa kita lihat ruang tunggunya seperti apa di sini. Ada yang nggak kebagian kursi loh teman-teman. Ya, bisa kita lihat ya. Ada yang nggak kebagian kursi duduk seperti itu. Nah, itu dia. Jadi Masya Allah seperti itu. Jadi ini buat sedikit gambaran juga buat teman-teman yang nantinya mungkin akan berangkat melakukan ibadah umroh ke dua tanah suci Mekah Madinah. Tolong kalau di musim dingin, ini kan Januari, Februari, musim dingin, siapkan jaket yang tebal atau baju hangat seperti itu supaya nanti teman-teman nggak merasa kedinginan. Dan biasanya kalau ada di antara jemaah umroh yang nggak membawa jaket atau baju hangat, itu pulangnya ke Indonesia itu mohon maaf kadang miler, kadang apa ya, batuk-batuk, kemudian pilek dan lain sebagainya. Nah, jadi ini sedikit informasi juga dari saya buat para calon jemaah umroh yang nantinya akan berangkat melakukan ibadah umroh.
Nah, ini dia. Ini teman saya juga nggak bawa jaket nih. Mereka kedinginan. Satu karena AC-nya di sini sentral luar biasa. Nah, AC-AC seperti itu. Nah, ini nih apa namanya nih? Ininya aja nih, aluminiumnya aja dinginnya luar biasa teman-teman, masya Allah. Nah, tuh nah, itu dia banyak tuh batuk-batuk semua, saut-sautan. Pokoknya batuknya itu saut-sautan, masya Allah tabaraka. Ada yang pilek, ada yang pokoknya siapkan baju tebal, jaket atau baju hangat seperti itu, supaya nanti teman-teman nggak sakit, nggak merasa pilek seperti itu. Nah, kemudian ini juga sedikit informasi buat teman-teman yang nantinya akan berangkat melakukan ibadah umroh. Chargernya atau casannya itu kalau bisa jangan disimpan di koper besar, simpan di tas paspor atau mungkin simpan di tas kecil seperti itu ya. Karena tidak sedikit juga kadang kebingungan tuh jemaah umroh ya, pada saat kehabisan baterai untuk menghubungi keluarganya seperti itu. Nah, kira-kira seperti itu tuh teman-teman. Nah, jadi kira-kira seperti ini ruang tunggu Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah, khususnya di Terminal Haji. Itu dia. Ya Allah. Jadi ala kadarnya ya, sangat sederhana sekali, beda dengan ruang tunggu di bandara di Indonesia seperti di Surabaya, kemudian di Jakarta, Soekarno-Hatta. Kalau dibandingkan ke sana ya sangat jauh beda seperti itu. Sehingga sebagaimana yang sering saya sampaikan bahwa ketika kita melakukan safar, ketika kita melakukan ibadah umroh, perjalanan ibadah haji, ini memang membutuhkan kesabaran yang ekstra. Jadi apa ya, harus menyiapkan rasa sabar yang hampir tiada batasnya. Apa sebab? Karena yang pertama, coba kalau kita lihat dari sisi perjalanan dulu ya, mulai dari berangkat misalnya dari Bandara Indonesia, belum lagi kadang kita tunggu menunggu, antri di imigrasi dan lain sebagainya. Kemudian pada saat kita terbang, itu sekitar 10 jam lebih harus sampai di tempat. Itu kan apa ya, pokoknya harus punya rasa sabar yang hampir tiada batasnya. Apalagi nanti menemukan hal-hal yang seperti ini nih. Nah, menemukan tempat-tempat yang seperti ini. Jadi mungkin kalau misalnya teman-teman udah terbiasa melakukan perjalanan ke luar negeri yang mungkin ruang tunggunya bagus ya, kalau di negara-negara Eropa dan lain sebagainya. Tapi kalau untuk ruang tunggu seperti ini ya, seperti di Terminal Haji di Airport International King Abdul Aziz Jeddah, khususnya di Terminal Haji, ini memang menurut saya apa, emergency. Karena kalau untuk mencari kenikmatan secara apa ya, secara tempat misalnya, itu nggak bakalan nemu teman-teman. Apalagi kalau di sini tuh ya, kadang petugas-petugasnya ya juga agak kasar, kemudian kadang agak cuek dan lain sebagainya seperti itu. Jadi ini sedikit informasi juga buat para calon jemaah umroh yang nantinya akan berangkat ke dua tanah suci Mekah Madinah. Persiapkan mental, persiapkan modal sabar yang hampir tiada batasnya. Tuh bisa kita lihat bahwa di sana juga banyak jemaah umroh yang nggak kebagian tempat duduk gitu kan. Nah, kita juga akan diuji dari hal-hal yang menurut saya hal-hal sepele, tapi kadang banyak juga di antara jemaah haji dan jemaah umroh yang nggak sabar dari segi ini gitu. Padahal ini salah satu ujian bagaimana kita bisa melewatinya seperti itu. Ya, jadi ini saja teman-teman
Oh ya, terakhir jangan lupa pada saat musim dingin ketika berangkat umroh bawa obat-obatan seperti antangin, kemudian obat-obat yang lain. Kalau bisa minta resep dokter deh, supaya teman-teman nanti pada saat merasa kedinginan paling tidak udah ada persiapan obat seperti itu. Tuh, kasihan kan jemaah yang pakai sarung seperti itu. Nah, itu tadi teman-teman yang dapat saya sampaikan, sedikit informasi terkait dengan pertama cuaca di Arab Saudi pada pada bulan Desember, Januari, bahkan nanti Februari itu musim dingin. Ya, jadi persiapkan baju tebal, jaket atau baju hangat seperti itu. Kemudian persiapkan obat-obatan supaya nanti teman-teman pada saat merasa kedinginan, demam, flu dan lain sebagainya, jadi tinggal ambil obat seperti itu. Kiranya ini yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ihdinas siratal mustaqim wal 'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.